Tuir informasaun husi vítima Francisco Sanches katak, nia telemóvel Samsung ida layar aat, bainhira nia lori osan ho valór dolar amerikanu 50, fó ba suspeitu VCK hodi hadi'a telemóvel refere iha Timor Plaza. Bainhira hadi'a hotu tiha telemóvel ne'e, suspeitu entrega ba vítima Francisco, maibé telemóvel refere bobar de'it ho borraxa, no suspeitu promete ba vítima katak borraxa iha telemóvel ne'e liu loron tolu foin mak hasai, maibé suspeitu foin uza telemóvel loron ida de'it, layar oin halai runguranga. Tanba ne'e vítima lori fila fali telemóvel ba suspeitu ne'e atu haree, maibé suspeitu ne'e lakohi atende tanba la iha garansia. Ho aktu suspeitu ne'e, halo vítima lamenta ho suspeitu nia hahalok ne'e, hodi hato'o keixa ba PCIC. Iha domingu, loron 20 fulan ne'e, mais ou menus tuku 2 lokraik, oras Timor-Leste, PCIC kaptura sidadaun xinés ne'e iha Timor Plaza, tanba komete kazu burla ne'ebé mak bosok sidadaun timoroan ida sai vítima. Hafoin kaptura suspeitu ne'e iha Timor Plaza, PCIC transporta suspeitu ba edifísiu PCIC hodi halo identifikasaun durante oras 12. Jestór ekipa PCIC, Martinho Oliveira hateten, PCIC halo kapturasaun ba suspeitu ne'e tanba bazeia ba keixa husi vítima ida. Tanba ne'e PCIC halo identifikasaun ba suspeitu durante oras 12, hafoin haruka fila fali ba uma. Sin, ohin servisu pikete simu keixa ida hosi sidadaun timoroan katak relasiona ho kazu burla. Ne'ebé iha ne'e kedas imediata PCIC tun ba iha terrenu, ba halo detensaun ba xinés, ema estranjeiru ida, hodi mak halo identifikasaun durante 12 horas de tempu. Iha telemóvel balu ba hadi'a iha ne'ebá, i sasán ne'ebé maka telemóvel ne'ebé nia hadi'a ne'e, nia la hadi'a maibé nia troka tiha sasán sira ne'ebé iha laran. I depois telemóvel ne'e na'in hodi mai, foin book oras sira nia laran, telemóvel ne'e aas fali. Suspeitu ne'e promete kontinua hadi'a fila fali vítima nia telemóvel ne'ebé mak aat, hanesan garansia ida ba vítima. Napoleão Xavier, GMN.